Inkonzo yokuthi indlelantle kuNontokozo Noxolo Mokae ibanjelwe kwikhaya lakhe kwaNtselamanzi eDikeni. Uthweswe isidanga kwiBachelor of Science kwinyanga ephelileyo yiDyunivesithi yaseFort Hare. Udlwengulwe ze wagwintwa ngamadoda amabini emxhwila esangweni ngethuba ityelele isinqandamathe sakhe ngobusuku bange-24 kuJuni. Usapho lunesinqala sisiganeko sobo busuku. Ngenxa yesimo nengozi zange sikwazi uba ngabe sithethe naye okanye zange sikwazi ufumana impendulo kuye. So sayifumana kwingxelo yoba uye waziswa enzakele ngabantu. Umntu owayezigqithela ngendlela weva ngencwina ecaleni kwendlela kuba umfi uNontokozo kamva waswelekela kwiziko lempilo kwangaloo mini yokufunyanwa kwakhe. Ndandisehla ngendlela ndisuka ekhaya ndisiya etawuni, ndava umntu ogcuma zintlungu. Xa ndisondela ndiye ndafumaniseka uba ngumntu ongumama. Ndabona uba usaphila lo mntu, uyaqaqanjelwa. uNontokozo ubesaqhubeleka nezifundo eFort Hare esenza ii-honors kwezenzululwazi. Ukubulawa kwabantwana, kukureyitshwa kwabantu abangoomama, yinto ethi thina singabantu abatsha, abafana in particular, funeke siphakame, sikwazi uyimela, sithethe nabafana nabanye, sithethe nalamaphara in each and every person. Abatyholwa ababini babanjwa kwiintsuku ezimbini emva kwesi sihelegu. Kulindeleke ukuba abarhanelwa ababini bavele kwakhona kwinkundla kaMantyi yaseQoboqobo nalapho kulindeleke ukuba bafake isicelo sebheyile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwaNtselamanzi eDikeni, eMpuma Koloni.